Muy buenas a todos, hoy vamos a hacer un nuevo video. Es mi por tu canal, ¿no? Es mi canal nuevo, porque yo le he hecho hoy, se me llama Jaime Carril. Vamos a enseñarle cómo hacer un barco rompehielos, esta cosa, un rompehielos. Nadie sabe cómo hacerlo, ¿eh? Si quieren saber cómo hacerlo y meterlo debajo del agua y ¡pum! Hacer esto, quédate, porque hoy te enseño cómo hacer este barco. Comenzamos con esto. Vamos a doblar primeramente aquí para hacer con ese rompehielo. Este barquito me enseñaron. Este barquito es bien. No he buscado en YouTube y nadie lo hace este barquito. ¿Cómo que no le enseñaron a ninguna persona este barquito? Solo este barquito está bien fácil, facilito. No te lo crees, como que te lo vas a quedar. Te va a quedar bien bonito. Después doblar un poquito acá. Después doblar acá. Es una aplicación nueva de TikTok. Ah, sí, yo la conozco. Como les voy a preguntar, todos lo saben. Casi todo el mundo lo tiene descargas. ¿Ya? Y otra acá. Vamos a doblar acá. Ah, sí, les decía, si no lo ves, es que no lo vi bien. Acá, esta parte está así, ¿no? Ya lo doblamos acá. Y este aquí. Lo vamos a doblar acá. Ay, acá, muy bien. Ya que está listo así, se va a abrir, ¿no? Pero está mal ahí. Entonces, no, sí está, no está mal. Pero vamos a meter esto acá. No la agarras de acá, solo de acá, de los dos. Las agarras, doble. Ay, ¿no se ve? ¿Se ve? Si me dice si se ve, si no, tendré que hacerlo de nuevo, güey. No, mentira, eso nunca lo haría. Sí puedo hacerlo. Dóblalo bien, ¿ya? Dóblalo bien, porque esto puede quedar mal. Lo doblas. Y jalas. Y jalas. Y doblas aquí. Y también doblas esta parte, o si no la cortas con la tijera, ustedes deciden. Ya yo la dejo así. Ya tienes tu barco así. No quedó como diferencia del otro, pero diferencia algo. Que lo hice. Este barco también lo hice. Ya pueden jugar con sus barquitos y hacer esas cosas. Si les gustó el video, no se olviden de suscribirse al canal. Acá hacemos de todo, plastilina, jugamos juegos y muchas cosas más. Quería llamar todo eso, pero no quise llamarlo todo eso. Por eso, este día fue mejor. En este podemos hacer cualquier cosa. Y nos vemos. Adiós, chicos, nos vemos en un próximo video. Yo soy Jaime y me despido con el barquito.